Obydwie ekipy wygrały swoje pierwsze mecze i biorąc pod uwagę, że od kilku sezonów zarówno Drogowiec, jak i Jodła pasują się w czołówce tabeli, można było spodziewać się wielu emocji. Choć faworytem był Drogowiec, to ostatecznie 3 punkty pojechały do Jedli Letnisko. Zespół Tomasza Dziubińskiego zwyciężył po golach Piotra Świecielskiego oraz Kacpra Bednarczyka. Komplet punktów ma KS Warka, spadkowicz czwartej ligi pokonał rezerwy Radomiaka Radom 1-0. Zwycięstwo zanotowało także Mazowsze Grójec, które wygrało z Gryfem Policzna 2-0. W kiepskich nastrojach z Iłży wracali zawodnicy Młodzika Radom. Podopieczni Łukasza Glisty przegrali 2-4. Drugi remis 1-1 z Beniaminkiem Ligi zanotował Proch Pionki, który tym razem punktami podzielił się z SKS-em Potworów. Rzutem na taśmę zwycięstwo stracił Orzeł Wierzbica, który ostatecznie zremisował z Szydłowianką Szydłowiec 2-2. W dobrej formie jest LKS Promna, który na własnym boisku rozbił Oronkę Orońsko 3-0. Horror w Lipsku zakończył się pozytywnie dla miejscowej Powiślanki, która ostatecznie pokonała Pilicę Nowe Miasto 3-2.